Паян Шупашкар районӗнче ӑратлӑ выльӑх куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Чулхула облаҫӗнчен те хӑнасем килнӗ. Пирӗн опыта шута илсе тепӗр ҫул вӗсем хӑйсем патӗнче те ҫакӑн йышши мероприяти ирттересшӗн. Ӑратлӑ выльӑх куравне республикӑра совет самани вӑхӑтӗнче те час-часах ирттернӗ пулнӑ. Ҫак ырӑ йӑлана 2005 ҫулта тепӗр хут тавӑрнӑ. Пӗрремӗш хут ӑна Пӗтӗм тӗнчери илем кунӗнче ирттернӗ. Халӗ вӑл икӗ ҫулта пӗрре пулать. Кӑҫал унта 50 ытла хуҫалӑх хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри ӑратлӑ выльӑхсем ҫумӑрлӑ ҫанталӑкран хӑрамарӗҫ. Уйрӑмах бантикпа капӑрланнӑ хурапа шурӑ сӗт ӑрачӗн пӑрушкисем хӑйсене модель пекех туйрӗҫ. Хӑшӗсем хӳрисене ҫивӗтпе тирпейленӗ. Мӑйракаллӑ пикесем Етӗрне, Вӑрнар, Елчӗк, Тӑвай районӗсенчен тата республика тулашӗнчи хуҫалӑхсенчен килнӗ. Вӗсене выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекен ӑстасем сӗтлӗхне, сывлӑхне кура хакларӗҫ. Пӑхӑр-ха, халь эсир куратӑр, мӗнле вӗсен ҫиллисем. Писӗк, ваннӑ, ваннӑ пысӑкӑш ҫиллисем, ҫӳлӗ ӗнесем, вӑрӑм ӗнесем, вӑрӑм уралисем, ҫиллисем ҫӗр тӗлне анса ларман, вӗсене лайӑх ҫӳлте тытса тӑрать связкисем. И сарлака ураллӑ, шӑммисем хитре. Пӗрре ҫеҫ пӑрланӑ ӗнесене иккӗмӗш тапхӑрпа илсе тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче сӗт парассипе малта пыраканнисем сахал мар. Хӑшӗ-пӗри 8-10 килограмран та ирттерет. Ҫавӑнпа ку ӗнесене ылтӑн чӑмаккипе танлаштарма пулать. Ку племен ӗнесен хакӗ ҫуккӑ. Вӗсен вӗсене сутмасть никам та, эп каласшӑн, вӗсем паян хӑйсен племенной хакӗпе тӑраҫҫӗ пӗр машина кӑна мар. Ют патшалӑхсенче кун пек ӗнесене даже самолет хакӗпе хаклаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хавхалантарса автансем киккирикӗсене тӑратса хавӑтаҫҫӗ. Пур ҫӗнтеклӗ Китай чӑххисене тытма перекетлӗ, ҫитменнине ашӗ усӑллӑ. Туберкулез, пуҫ ыратнинчен, пӳре шыҫҫинчен тата ытти арлӑх чирӗнчен пулӑшать. Чӑх-чӗп пасарӗ евӗр ку куравра. Мӑнкӑмӑллӑ утакан кӑрккасем, хир чӑххисем, цесаркӑсем те йышлӑ. Ҫут ҫанталӑк пире пӑртак хӗрхенмерӗ тес пӗт, но анчах та выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем валли нихҫан та пушӑ или кану кун ҫуккӑ, ҫавӑнпа та кашни кун ӗнесене пӑхмалла, выльӑхсене пӑхмалла, ҫитермелле, сумалла. Ҫавӑнпа та паян та кунта куратӑр, халӑх тулли, пурте савӑннӑ мӗншӗн хӑйсен достиженисене паян вӗсен кӑтартма пулать. Республикӑра пулӑ ӗрчетекен хуҫалӑхсем нумаях мар. Чӑваш карпасен ашӗн 13 проценчӗ шӑмӑсӑр. Ҫак ҫитӗнӗве вӗсем селекци ӑслӑлӑхӗпе Мускаври институтсемпе тачӑ ӗҫлесе усӑ курса тунӑ. Ҫавӑн пекех кунта вӗлле хуртсем, кроликсем, лашасем тата ытти ӑратлӑ выльӑх тухнӑ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсемшӗн кураври юмахран килнӗ чӗрчунсем чӑн-чӑн тӗлӗнтермӗш вырӑннех. Кун пек пуянлӑхпа тата ӑҫта тӗл пулӑн-ха? Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.